Buenas noches. Son las 4:30 de la mañana y un bombón que ronca no me deja dormir. Entonces quería compartirles a ustedes un poquito de la noche con Chuleta. Miren ustedes. Ay, disculpen mis tomas. Estas son mis noches con la ridícula de Chuleta. Ella de plano dice que con permiso, que se tiene que acomodar y que no sé qué, y se avienta unos ronquidos que Dios guarde el hora, luego unos brincos que Dios guarde el hora. Ahora se preguntarán, ¿dónde está Dalila? Vean nomás las visiones de Chuleta. Ok. ¿Qué pasa, mamá? ¿Qué pasa, bebé? Ay. Nos estamos acomodando ahorita. Si nos permiten, por favor. Entonces se preguntarán, ¿dónde está Dalila? No, perdón por el movimiento brusco. Dalila está aquí. Hola, mi amor. Mi pancha está hecha bolita. Aquí, que no se le ve la cara porque es una horrible. Y la cursilería. Ay, me mata de temor. Miren nomás la visión, ¿no? Pero literalmente hecha pata. Chuleta, abrázame, mamá. Abrázame, mi cielo, porque tengo frío. No, que ahorita de momento no me quiere abrazar. Bueno, les quise compartir mi noche perruna en la cama con mis viejas.